O le aso na vaai ai le Māsina I le la. Written by Jimmy Sevilla. Translated by Duseigneur Sevilla. Illustrated by Duseigneur Pale and narrated by Duseigneur Sevilla. Le aso na e whana wai, e lua lalolangi na whetu ai. Na pā ia e le sami le lau ele, ma ua vaaya e le Māsina le la. Na whausia oe, e sae ia le lau ele, e pei o le lava, e te tosi ina lo oe ala. E te talepeina I lalo nisi o maunga, ma o atu I tumutumu o isi. E te sopoia ala avai, ma vai tū loto, ma tie uma I fula o le ngalo. A o le taimi ua e vai, ta oto I lalo na malolo. A ua maalosi tele le maunga, ma e whai mai ua lava. O lea e iai mā ua, e te whaalangolango ai. O lou wha muenga, I le nei o langa e whaingo fie. Ia e ola se o langa o lou lava filifilinga. O oe a o lou lava fausanga. O se mataina o whai pea. Mātou te iei pea mō oe. Pea a whai o whainga tāle o langa. Pea a whai o telefoi. Ioe, e saa oe. E iai au mawhauwhanga. Ia whai loa sau whiriwhiringa e saa mō oe. O lo iai loa inga, mautua a. Ona o le aso na e whanau ai. E lua lalolangi na wheto ai. O le sami na songi I papa. Mana vaaya e le Māsina le la. E tasi lava le mafuaanga na whaatasi ai au wā inga. Ma o le nā wha moenga. O le wha malosi au atu ia te oe.